Tsis los ntes na. Nws tuaj lawm. Twb ua tas. Ua tas lawm. Koj ne, tsis ntsia koj lub maiv ntawm koj lawm los nrog kuv xav saib yuav ua dab tsi thiaj muaj nyiaj os. Es koj twb yog lub taub hau txiv ne. Kuv yog taub hau txiv mas, tab sis mas hmo no saib koj yuav noj mov yuav noj quav, kov koj lub maiv ntawm koj xwb na. Kuv tsis paub paub. Koj niag yog, koj zoo nkauj tawm npaum li koj ntshe thaum koj muaj hluas nraug coob koj hu diam rau koj ib tug hluas nraug thaum neb sib sib hlub tsis sib tau na, koj dag nws tuaj tim roob nqeeb tid, kuv nkaum tos nws tuaj wb ntes wb muab nws phua nyiaj kiag yog. Ua li puas tau na? Seb koj yuav noj mov lossis yuav noj quav xwb mas. Hu rau seb. Alo, daim qub kiav roj los? Ib ntus no es kuv tus txiv twb tsis hlub kuv li, koj puas kam tuaj tim roob nqeeb es kuv nrog koj tham na? Aw, ua li mas hais li ces tuaj nyev na. Tau hauj lwm os. Koj niam, tam sim no tuaj txog ntawm no lawm na, koj nraim nram no tos nws, ces kuv nkaum pem no na, mas ib ntsis mas nws tuaj mas nws tuaj tuav kiag koj tes mas kuv mam tag ntwm qhov pem los ntes kiag na, ces wb mam muab nws phua nyiaj kiag na. Ua li mas. Nkaum nram. Ab, ua cas tsis tau pom tuaj thiab ne? Kuv zaum ntawm no mas ntsis seb. Ab, cas tsis tau pom tuaj ne, twb ntev ntev na. Koj twb tos tom kuv ntev mas. Cas txog tav koj thiaj tuaj na? Kuv ntshai tsam muaj neeg lawv kuv qab kuv sib tuaj kuv sib saib xwb os. Es puas muaj neeg raws koj qab os? Tsis muaj li os, es koj muaj tsis xav hais rau kuv na? Kuv nco nco koj xwb mas. Koj nco kuv? Nco kuv ces wb mus nrad. Ab tsi, ab tsi, ab tsi. Ab tsi, ab tsi, cas tsis los ntes na? Nws tuaj lawm. Twb ua tas. Ua tas lawm. Ab tsi las. Ua cas koj tsis qw no? Ua cas nws paub ne? Es koj cia muab rau ntag. Hais tsis tas las. Nws ruam, mus tsev.